Дарија Стоби и овде сум затоа што сакам да го изненадам Кики. Па тоа е моја песма. Као вино кад се проли. Кики, дали повеќе си се радувал или си тагувал со виното? Црно вино е тужно, мало се пие, а уз бело може да се смее човек. И јас сам uvijek sam više volao da pijem vino nego bilo što drugo. Vino ne služi da se baš čovjek napije od njega. Služi da se uživa, ja sam bar tako navikao i uvijek sam volao da budem u dobrom ambijentu, u odličnom društvu. I kad imaš dobar pogled i neko nasmejeno lice pored sebe, uvijek ti je vino je to koje u stvari daje pravu aromu svemu tamo. Vino me uvijek vezuje za neko čisto plavo nebo, za čemprese, za kamen. Vino je toliko vekova pobedilo ljudsku sujetu i nekako pogrešne odluke, tako da je uvijek dobro otvoriti čašu vina pre nego što doneseš neko. Ja volim, zaista neskriveno volim makedonska vina, a svakako i Stobi kao nešto što je skoro ušlo, da kažem, u naš život je osvedočilo, u stvari prati taj trag tog lepog južnog vina. Сакате да пробате?